Huracán, con el técnico Víctor Troncoso. Terminó en cuarto lugar, categoría 2005-2006, torneo clausura 2017. Categoría 2005-2006. Huracán A. Extremo Juniors quedó en tercer lugar, categoría 2005-2006. Reciben el tercer puesto Extremo Junior. Muchas gracias. Segundo puesto, Olimpo Fútbol Club. Chicos de Extremo Junior, Raúl Sandoval, su conducidos técnico. por Juan Carlos Zárate. Olimpo Juniors, Rapidito. subcampeón en categoría 2005-2006, el técnico Raúl Sandoval, que va a la recepción de los premios. El premio como subcampeón. Esto es el segundo puesto, Olimpo Fútbol Infantil, con su técnico Raúl Sandoval, siempre en la categoría 2005-2006. Huracán B, los campeones, categoría 2005-2006. Nuevamente el técnico Víctor Troncoso con sus chicos a recibir el premio. Huracán B. Ya vienen los campeones de este torneo clausura, categoría 2005-2006, en esta temporada 22 del fútbol infantil comunitario. Reciben en mano del señor intendente de la ciudad, don José Héctor Río Seco. Con la foto final despedimos a los campeones de la categoría 2005-2006. Muchísimas gracias, del aplauso renovado para los campeones de la categoría. Gustavo Díaz, el goleador del torneo, categoría 2005-2006, con 22 tantos convertidos. Ahí va a recibir el premio al goleador de la categoría. 22 goles. Es el goleador del torneo clausura, categoría 2005-2006. Y solamente recibiendo. Ernesto Orozco, la valla menos vencida, también de Huracán B en categoría 2005-2006, recibió un solo gol durante el transcurso del certamen. Cambiamos de categoría.